Kumrígsudung Mising GK channel sém kanapung réngamém. Sé channel so Mising réngam arasok atí atí kinpanam agom odokké Mising quiz lok video ngom bonaidak. Silo sin réngam noluk kolopé édémípín video ko bomna gítung. Video sém kapop kamílo like, share, odokké channel sém subscribe kibilang. Aru logote sémípín ngok anu anu video ngom kaldunam légapé, ké bell icon dém sin dobailang. Ajon kídí ngolu Misingé, Mising agomém lupé lagiye, Misingké doyingém kinpé lagiye, kaisa video sém kangkílai. Mising agom lok potin éla, potin anné. Question 1. Abor Miri language émnam potin dém anné dé sékon? Answer, J.H. Lawrence bí. Video sém kangabla kanam sém asin ayangém tolíkdung nokkolopé. Odokké sé channel sém Mising réngam aralo lédulosin sémípé duyar tíla duladopé no asin ayangko tolíkdumílo, odokké sé channel sém nokké luyir mayirpénam okkoi agomko kadumílo, ké comment box do comment ko itoka.